Vorrebbe prendere un cane Giochiamo, va Eh, tu, parli, cammini, non guardi Guarda come cadi tra 3, 2, 1 Ecco qua, pallet sprecato Sbagliato Perfetto Questo è un pallet bellissimo, l'hai sprecato No, però ti sto spiegando una cosa Adesso siccome lui ha zerato il raggio di terrore Anche se io ti salvo con borrow time Borrow time non parte Perché borrow time parte solo col raggio di terrore Quindi se lui torna sei fottuto Devi scappare Quindi magari me lo prendo io Ma non torna perché è un nabbo di merda Vabbè, intanto mi hai sprecato col bel pallet Amore, tu non sei nella posizione di correre Di lasciare traccia Devi curare Fatti cura, va, facciamo prima Sentiamo il killer Ghostface Fa un rumore di vestiti che si muovono Se ci fai caso Nessun killer E vedi ha spottato uno Nessun killer è davvero silenzioso Qua dietro c'è un gen Vedi c'è una porta chiusa Io mi fermo un attimo qua però Torcia, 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 torcia Una cassetta Una cassetta di attrezze Tieni vai più veloce Vado a fare il save Torcia, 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 torcia Tieni vedi Sicuramente Ghostface Guarda Ah ma sta seguendo Già merda Vengo io allora Grazie ad un raggio di terrore Oh sta qua cazzo Merda Ah Mamma mia Pallet save eterno Vai pigliatelo un po' Archiulos vai Pezzo di cagato Vieni vieni pezzo di cagato Vieni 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 pezzo di cagato Vieni Cos'è Eh questa hit Non doveva esserci L'hit detection Vieni vieni pezzo di cagato No hai sbagliato Non c'è il borro Non c'è niente Tu hai cagato Vieni Tu hai cagato E tu hai cagato Non c'è il borro E tu hai cagato Non c'è il borro E tu hai cagato Vieni questo non lo sa che sto qua non dovi scommeterti bravo idiota levate levate dar cazzo un po l'annato apri moncino per gianpatrizia guarda quanti bei pallet ci sono qua ho visto il killer ciao pezzo di cagato pallet for you vieni vieni abbiamo dei bei pallerini si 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 voi cadete sotto? pezzo di merda guarda tu hai il tuo lag del cazzo oddio è caduta giù aaaaaaah chi mi pii sei cagato a b corner guarda se me at No, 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 no. No, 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 no. Ma che giochiamo a fare insieme se non mi dai nemmeno una mano? Bravo amore, proprio quella reazione di una persona lucida. Oh, acchiappa questo. Mi stavo a stalkerare le chiappette qua dietro. Sì, sì, mamma te. Ma perché non... Non ci sono i pallet qua. Fate il gen, fate il gen, non c'è adrenalina. Facciamo del pallet. Il gen, non c'è ah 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 amore comunque l'hai fatti scappare hai vinto tu il bluff ah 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 Che c'è, amore? Perché ridacchi? Che c'è, amore? Che c'è, amore? guarda l'amore mamma mia incazzato nero questo non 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 Grazie a tutti